Oke guys, inilah adik kami sedang mengambil galong ini, Pak. Oh, iya. Oke, motivasi hari ini, Pak. Nah, tetaplah berjuang dan berusaha. Walaupun belum sekarang hasilnya. Oh. Pada suatu hari pasti ada hasilnya. Oke. Iwan, kata-kata hari ini. Saya mau bertobat, Tuhan, ini mau. Jadi molo anggingku na dua on, halak on na dua ma na sai olo mangurupi iba laho tu balian mambuat gadong ate. Jadi memang las do rohangku mangida halak on, alai i do memang godang marmeam-meam boto halak on. Disuru mambuat gadong jolo modom sajom, baru mangkatai satonga jom. Memang ale te ma tahe na roha. Mangkatai ise ma dang i. Tahe. Jadi manusuk gadong ma jo antong hami sonari kan, asa adong baenon karipik dang i. Nah, jadi disponsori na dua on ma anggingku on ate. Las ni roha mangida halak on, semangat nasida na laho mambantu iba tung mansai gogo do ningon ma ate. Miliar pe 25.000 nggak lebih i. Seminggu kurang lebih. Bola nama nuri manuk. Mangorder i satu Martin ini. Pakai, tapi telepon. Jadi hususuk hami ma jo gadong on dohot denggan, alana tung mansai dao do pardalanan nami kan, na dao i dalan pang baenon mamutik i dang i. Nah, jadi memang molo aluk kerja nami selalu berdebat hami. Jadi na godang do ate dang i, bege ma, bege hamu ma, bege ma. Tuhan, pasu-pasu ma hami dalan. Jadi hamu kan? Jadi songon i ma hami terus. Alai nang pe songon i las ni roha. Jadi dung sai tasusuk gadong i, unang sanga borngin, berangkat ma hita ate. Jadi mulak ma hita tu hutanta. Jadi halak on ma jo mambuat nanti anggingku on ate na dua, ate ma jo songon dia lagi mambuat angka gadong on. Oke guys. Oke. Terus ma gas hamu ate. Jadi nunga sahat be hami di huta, nunga sahat be hami di jabu. Apa jolo tong sahat je halak on ma muse menyusul. Nah, jadi on ma gadong ni buat ni hamuna. Songon on ma halak on sering. Ate. Jadi kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Sesulit apapun pekerjaan kita, seberat apapun pekerjaan kita, kita jalani dengan happy, pasti Tuhan Yesus akan menolong kita. Horas, Tano Batak.